Star Date. Time to go on a date with the famous, the hottest, the most popular K-pop stars right here on SoundK Star Date. And tonight, I think I should waste no time to get to these members. Let's meet BTS. 안녕하세요. 안녕하세요. 방탄소년단입니다. 반갑습니다. 한 분씩 돌아가면서 인사 좀 부탁드릴게요. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 막내 정국입니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 슈가입니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 마태형진입니다. 반갑습니다. 안녕하세요. 방탄소년단의 지민입니다. 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 방탄소년단의 휘입니다. 네, 반갑습니다. Hi, my name is J-Hope. Oh. I'm your angel. Oh, wow. Good. 네, 반갑습니다. Hello, this is your leader, Rat Monster. Nice to meet you. Oh, wow. Nice to have these guys in our studio once again. I do remember Rat Monster actually spoke English really well. Nah, not really well, but yeah, a little. A little. What about J-Hope? Does he speak good English too? Oh. 영어 좋아하세요? J-Hope Good. 씨? English good. English good. Yeah. Yay. 영어 좋다고요? Yeah. He said he likes English. 아, 영어 좋아하세요. Right. 부끄럽네요. 네. Last time they came into SoundK, it was a long time ago. I wonder whether these guys actually remember. 지난번에도 SoundK에 출연해주셨어요. 네. 혹시 기억하세요? 당연히 기억해요. 날짜까지 정확하게 기억하고 있어요. 언제인가요? 2013년 7월 15일이었어요. 정확하게 기억하고 있어요. 제가 사운드K 좀 애청자라서 정말 아, 기억하고 슈가씨 거짓말 참 잘하시네요. 여기 써있어요. 대본에 써있는 대로 말씀을 해주셨는데 네 맞아요. Right. She remembers, right. He does remember. Actually, we had it written on the script as well. Yeah, they came in July, 15th of July to be exact. I'm glad they remember. And they came back with a brand new album as well. They became manly. Gonna talk a little bit about this as well. 못 본 사이에 정말 많이 남자가 되신 것 같아요. 감사합니다. 이번 앨범 컨셉도 상남자죠? 네. 네, 어떤 앨범인가요? Yeah, our album School of Affair is our second mini album, and it has 10 tracks, including our title, Boy in Wow. Love. And it's like just like the title, it's about the teenage love. And Teenage yeah, love. just about the School of Affair, and like our other albums, we wrote our lyrics and we produced music. And also, I like to announce that Suga produced Yeah. directly like 2 songs named Jump Wow. and Tomorrow. Wow. He's been a producer. Wow, is that the first Wow. time you produced a song? For you guys? Actually, we participated in the melodies and producing, but it's the first time that he really actually produced in it. And, 오, and 프로듀서로. released. 슈가 원래 씨. 프로듀서였는데 이번에 처음으로 이제 곡을 실었죠 제대로. First time to actually have the song on the album. Yeah. Right. 어떠셨어요, 곡? 정말 네. 영광이었고요. 사실 영광. 이걸 연습생 때 써놨던 곡을 이렇게 다시 작업을 해서 이제 앨범을 실게 되어서 매우 기쁘고 또 이 영광을 방피디님께 나누고 싶습니다. 수상소감 얘기하는 그러게요. Right. Sounded like something you'd say after winning an award. But yes, he says it was an honor to have this song written for BTS. Also, he says this was a song that he wrote while he was a trainee, and he was really happy about this coming to life. I wonder whether he actually, participated in actually, directing the members as well. 그럼 슈가 씨가 네. 이 곡을 작곡을 하신 거니까 프로듀서로서 멤버들한테 이 부분은 이렇게 불러야 된다. 이 부분 그런 것도 하시는 건가요? 당연하죠. 디렉팅? 네, 디렉팅 다 했죠. 근데 제가 사실 그 앨범을 이제 그 곡 2개를 만들어 놓고 사실 맹장이 터져가지고 어머. 병원에 입원해 있었거든요. 네. 그래서 막 병원에 입원해 있는 상태에서 막 가사 다시 막 써서 막 컨펌 받으러 보내고 다시 녹음했던 거 듣고 여기서 이거 고쳐야 된다 막 이야기하고 막 그랬던 기억이 굉장히 병원에서 그리고 시간이 없어가지고 네. 좀 아쉬운 부분도 있었는데 좀 더 고치고 싶은 부분이 많았었는데 못 고치고 넘어가는 부분도 좀 많았어요.
Oh, right. Apparently he did partake in like directing these guys on how to record the song. But apparently at the same time he had his appendixes removed. He had to go to the hospital. He was rushed to the hospital, and yes, he was there at the same time with being in hospital. He was like changing the lyrics, listening to the songs they had recorded. He was like sending them back messages on how to fix it, things like that. I wonder who was the most hard member to direct. 가장 디렉팅하기 어려운 멤버는 누구였나요? 저 같은 경우는 네. 개인적으로 B. 미 씨. 네. B 고유의 색깔이 너무 강해가지고 저랑은 이렇게 약간 뭉치기가 힘들더라고. 근데 결국에는 좀 그 색깔도 살리면서 좀 잘 나온 것 같아가지고 굉장히 만족스럽습니다. Right, he's satisfied with the end result right now, but apparently the person hardest to direct was V. Apparently it was because he has like his unique color, and yes, at the beginning it was a little bit hard to blend those colors, but apparently he's very satisfied with the end result, and he's happy how the unique qualities of V has come out, and also what he wanted on the album came out as well. And you know what? On that note, I think we should go directly into the questions from our listeners tonight. I was asking people to write to us for a phone-in session. Unfortunately, because of some issues with their company, we cannot have the phone-in session. But at the same time, we're gonna get two listeners. We're gonna get the members to write a message for two of the listeners. Have you heard about this? Do you know anything about this happening, Rap Monster? Not yet, but maybe I'll see. I don't know. 네, 저희 청취자 여러분들께 질문을 보내달라고 저희가 이렇게 얘기를 했었어요. 전부터 얘기를 했는데 그 멤버분한테서 이제 나중에 이제 오늘 프로그램이 끝나고 나서 메시지를 CD에 받아서 그분한테 보내드릴 거예요. 특별히 제가 하는 질문 중에 이 질문 좀 괜찮다 하면 직접 알려주시면 끝에 가서 그분에게 보내드리는 걸로 그렇게 해도 좋을 것 같아요. 네, 알겠습니다. Right, let's start with 미미마토 from Tunisia. 처음은 미미마토 씨가 튀니지에서 보내셨어요. 네. Do you know about the Tunisian army? Do you have anything to say to the fans in Tunisia? 아미가 얼마나 많은지 튀니지에 알고 계시는지 궁금하고요. 튀니지에 있는 팬분들에게 한마디 부탁드려요. 이렇게 보내주셨어요. 튀니지. 아시아에 있었나요? 어디 있었죠? Africa. 아프리카였구나. You want to say a word to the Tunisian fans? Actually, we didn't know. We didn't realize that even in Africa, in Tunisia, Right. has armies. So, so glad, and I like to say that someday maybe we can have a little fan meeting or our performance showing in Tunisia. Maybe someday, after we grow up, as a performer, as singers. So, yeah, we'll see. So, All right. Hang in there, Tunisian fans. Chen347 from Israel this time. 이번에는 첸 씨가 이스라엘에서 보내주셨어요. Do you remember me? Previous time I asked Jungkook and Jimin to call me Duna and also Rap Monster to do the Kiyomi player. I hope you remember me. 저 기억하시나요? 예전에 아리랑 라디오 나오셨을 때 종국 씨하고 지민 씨에게 누나라고 불러달라고 했고 랩몬스터에게는 기요미 플레이어를 해달라고. 기억납니다. 정확히 기억하고 있습니다. Oh yeah, they definitely remember you. And this time, I want Sugar and J-Hope to call me Duna with 애교. 이번에는 슈가 씨하고 J-Hope 씨가 귀엽게 애교 섞인 목소리로 누나라고 좀 불러달라고. 저는 한 방에 하겠습니다. 네, 한 J-Hope. 방에, 네. 뻔뻔하게. 첸 씨에게. 첸? 누냐. 표정은 하지 마요. 누냐. 누나. 죄송합니다. 그만하세요. Just do it once. 정말 대단한 친구예요. 와, 네, 슈가 씨. 이걸 이길 만한 애교 좀 보여주세요. 저는 이제 상남자인데 애교를 부리는 그런 상남자 manly 애교. 네, 굉장히 목소리를 저음으로. 네. 누나. 애교예요?
여튼 좋았어요. 하신 거 맞죠 지금? 알겠습니다. 근데 제가 굉장히 이런 거 약하거든요. 네. That was for you. Apparently, she got a little bit weak with this aegyo thing, but yeah, that was for you. Bumblebee 04 from Germany this time. 이번엔 독일에서 Bumblebee 씨가 보내줬어요. Do you have any plans to come to Europe in the near future? I'm a huge fan of BTS. You always make great music. You always make me smile, and I want to thank you for that. Every time I go through a hard time, I listen to your songs, and I immediately feel better. 유럽에 오실 계획이 있는지 궁금하고요. 이분이 항상 저를 웃음 짓게 만들어주셔서 너무 감사하다고. 힘들 때도 노래를 들으면 힘이 난다고. 네. 사실 유럽 갈 계획은 굉장히 많은데요. 네. 갈 수가 없어서 가고 싶은 마음이 많죠. 굉장히 많습니다. 사실 여건만 된다면 충분히 가서 네네네. 저희 공연도 보여드리고 정말 즐겁게 있다 오고 싶어요. No, right. If they have the chance, they really, really want to go to Europe. If the chance came, they definitely want to go and perform for you guys as well. So maybe this year, who knows? And Ablahim from Morocco this time. 이번엔 모로코에서 아블라 씨가 보내줬어요. Morocco. For the members who write and compose, which is Rap Monster, Sugar, and J-Hope, who would you like to write a song to and sing it to? 네, 이 질문은 작사, 작곡을 하시는 멤버분들에게 왔어요. 이분이 랩몬스터, 슈가씨, 그리고 제이홉 씨에게 노래를 써야 한다면, 지금 쓴다면, 누구에게 쓰고 싶은지, 그리고 그 노래를 누구에게 해주고 싶은지, 궁금하대요. Actually, I've been thinking about writing and composing a song to my parents because I've been composing songs I've been rapping for like 7 years. 7. And I've never written a good and official song to my parents, so maybe I should. Maybe you should. Maybe I must. And next, I want to do it to of course, our fans. Oh, parents and the fans. Yeah. Oh, that's sweet. Me too. 정국 씨도요. 알아들은 거 맞죠? 네. 정국 씨는 언제 그런 작사 작곡을 하실 계획이세요? 저는 좀 여유가 생겼어요. 여유가 어떤 여유? 좀 이제 개인적으로 뭔가 자기 발전을 시킬 수 있을 때 그때 역시 18살의 여유. 그런 거 없을 것 같은데요? 네, 정국이가 굉장히 막 작곡을 하고 싶어 했었어요. 역시. 악기도 막 배우고 있고 지금 기타도 치고 있고 네. 굉장히 여러 가지를 깨작깨작 하고 있어요. 네. 깨작깨작. 좌우명 말해주세요. 좌우명. 열정 없이 사느니 차라리 죽는 게 낫다. 좋은 좌우명이네요. Oh wow! The Jungkook would like to compose in the future. I asked him when do you want to compose. He said after a little bit of a process of self-development. He says, and yeah, members are saying the response to come from the youngest member of the group. Apparently, he's actually doing a lot of things these days. Learning instruments, learning the guitar, and apparently his motive, his in life is to live with passion. It's better to die if you don't live with passion. Wow. Yeah. And you know what? On that note, let's check out a song. Let's check out the brand new song, 상남자 Boy in Love by BTS. 되고파 너의 오빠 너의 사랑이 난 너무 고파 되고파 너의 오빠 널 갖고 말 거야 두고 봐 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는 건데 흔드는 건데 흔드는 건데 아빠 대체 어떻게 나한테 고백한 건지 나도 써야 될런지 네 앞에서 나 먼저 왜 씩씩대고 씩씩대고 징징대게 돼 나는 진지한데 찌질하게 시비를 걸게 돼 뭔데 신경 쓰여 다 그녀애로만 들어 뒤집죠 인연이 늘어 라디오 날 간다면 참 잘 갈 것 같아 가나다라 마바사 아하 그럼 마타타 똑같은 프로필 사진 왜 자꾸 확인할까 그렇다고 착각하기만 신난다 안 달랐어 나 안 달랐어 네가 뭔데 너만 잘났어 왜 나를 자꾸 놀려 너 이제 그만 hold up 꽉 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 왜 내 맘을 흔드는 건데 왜 내 맘을 흔드는
내가 유일한 모습은 너의 아름다움 내가 어떻게 변하면 되겠니 Hold up 믿다 어차 그런 건 낫자 다시 나쁘면 이리고 말거나 네가 울라면 울어 웃으라면 웃어 쿨하면 쿨 난 달랐어 네가 뭔데 너만 잘났어 왜 나를 자꾸 놀려 너 이제 그만 hold up 꽉 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 배고파 너의 오빠 너를 향한 나의 맘을 왜 몰라 나를 모른 척해도 차가운 척해도 널 밀어내지 못하게 배고파 너의 오빠 너의 남자가 될 거야 두고봐 나의 마음이 내게 닿도록 지금 달려갈 거야 꽉 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 잡아 날 덮치기 전에 내 맘이 널 놓치기 전에 Say what you want 네가 진짜로 원하는 게 뭐야 You're listening to Sound K with me, DJ Chen and Arirang Radio. This is our star date with BTS in our studio right now. And actually, I asked you guys to send more messages, more questions for individual members as well on our website at www.arirangradio.com/soundk. That's a very good reason why you should do that because we're gonna send you autographed CDs of BTS for 2 special listeners. So do keep those coming in. There, right. Let's do some more of our listeners' questions. 네, 청취자 여러분들이 보내주신 질문 더 읽어보도록 할게요. This time from Shaira from Singapore. 이번에는 샤이라 씨가 싱가포르에서 보내주셨어요. 이 질문은 진 씨와 V 씨하고 랩몬스터 씨에게 왔는데요. 일단 진 씨. 네. To Jin, I want to ask why is he so awkward? 이걸 어떻게 얘기를 해야 될까요? 네, 진 씨에게 왜 이렇게 어색해요? 이렇게 물었어요. 그게 질문이에요? 네. 저는 어색한 멤버인가요, 진 씨가? 아니 어색한 거는 네 컨셉이었고요. 이제 네, 이번 앨범에 들어와서는 어색한 거는 다 집어 던지도록. 정말 컨셉이었어요. 아 정말 컨셉이었어요. 아 정말요? If you see the music video, there's a scene actually, Jin pushing the girl Right. like, to the cabinet, and he's like, so manly and manly. never awkward. Not awkward anymore. 왜 예전에는 그 컨셉을 하신 거예요? 그냥 사람이 완벽하면은 이게 좀 그렇잖아요. 그래서 일부러 조금 어색한 모습을 보여서 그렇죠. 좀 친근감 있게 네. 다가가게 하기 위해서 네 그렇습니다. 네, apparently it was all a concept before, all pretty much just a fake concept that he had on because he thinks if you're just too perfect, people won't be, I don't know, get in touch with you easier or like be friendly with you easier. But yeah. No one knows. But V this time, V, I want to ask why is he so weird? V 씨에게는 왜 이렇게 이상해요? 이렇게 보내주셨어요. 네. 해명해 주시죠. 네, 컨셉이었고요. 네, 이번 컨셉에서는 저 이상하면 다 던지도록 하겠습니다. Right, it was all a concept as well. And apparently she says, V, since he's the least manliest member, can he say something manly to me? 네, 그리고 이분이 V 씨에게 가장 좀 남자답지 못한 멤버라고. 남자답지 그래서 못하네. 샤이라 씨에게 이거 만회하기 위해서 남자다운 말 한마디 부탁드린다고. Wow. 네, 컨셉이었고요. 네, 이번 앨범에서 다 던져버리도록 하겠습니다. 아유, 멋진 남자다운 네, 사투리 한번 해주세요. 사랑한다. 하고 들어가겠다. 박력은 없는데요. That was for you. That was for you. And lastly, to Rat Monster, I want to ask, why is he so manly? Because I'm a man. Oh. I think people think that I'm manly because of the name and the hair is so. He looks like a little bit manly and he's short, so I think that's why.
Okay. Yeah. And And the she's voice? saying, oh, the voice. Yeah. She also says, Rat Monster, then because you're the manliest member of the group, can you show me some 애교? 힙합보잉 말고요. What was her name? Shaira. 뭐 한 거예요? I'm sorry, Shara. Right. Zizu K-popper from Tunisia this time. 이번 튀니지에서 지주 K-popper 씨가 보내줬어요. Let's see. To Jin. This question is to Jin. If you were older, you had a daughter, and you can let her date one of the members of BTS, who would it be and why? 네, 진 씨에게 온 질문인데요. 만약 진 씨가 BTS 멤버가 아니고 지금 현재 딸이 있는 상태라면, 네, 이 딸이 BTS 멤버 누구와 의 만남을 허락하겠는지. BTS 멤버 중에서요. 네, 네. 그렇다면 저는 개인적으로 지민. 역시 지민이가 아닌데 제이홉을 한번 이렇게 뽑아보도록 하겠습니다. 제이홉. 이유는요? 네. 제이홉은 굉장히 일단 굉장히 사람을 잘 챙겨줄 것 같아요. 이렇게 동생들을 챙겨주는 걸 보면은 마치 제 딸한테도 저렇게 잘 챙겨주는 멋있는 남자지 않을까라는 생각으로 역시 제이홉을 그렇지 제이홉 빨리 그래 완전 나쁜 남자일 수도 있어요. 완전 나쁠 수도 있어요. 제이홉이 내 생각에 나쁜 남자 역시 지민이가 아닌가. 왜요? 왜 나빠요? 저희 멤버들은 네. 저를 도대체 어떻게 생각하시는지 모르겠어요. 괴롭히다 못해 이제 뭐라 하기까지 하시고 아니. 섭섭해요. Oh, right. Okay, so Jin basically chose J-Hope as the person he would like to have his daughter date. And the reason is he takes care of people really well, apparently. So he thinks J-Hope will take care of his daughter well as well. And apparently he added that Jimin is the least member he would like to have his daughter date. And it's because he's like the bad boy type. And Jimin says, I don't know how the members see me, something. They tease him all the time, apparently. Right, Mark C from Philippines this time says to Jungkook. Ooh, do you think you can have a solo track on the next album? I really like your voice. 말씨 씨가 필리핀에서 보내줬어요. 정국 씨에게 다음 앨범에는 솔로 곡이 있을 수도 있는지 목소리가 너무 좋아요. 정말 그러면 좋겠네요. 자, 프로듀서로서 한마디 하자면 네. 과연 있을 수도 있고 없을 수도 있어요. 맞아요. 정말 기대해 주시면 정말 있을 수도 있고 없을 수도 있으니까요. 다음 앨범을 들어보시면 그게 뭐예요? 있을 것인지 없을 것인지. As the producer says, 간 보는 거예요 지금? there might be a solo track, there might not be a solo track. We'll just have to wait and see. 슈가 씨가 프로듀서로서 그러면 정국 씨가 이것 때문에 솔로곡은 조금 아직은 힘들 것 같다. 정국이의 얼굴 때문에. 이유 좀 설명해 주세요. 저 이해했어요. 어떤지 알겠죠? 정말 진짜 이해했어요. 알겠어요. 이해했어요. 진짜 이해했어요. 얼굴 때문에. 오케이, understand. 오케이. 솔로를 하기에는 아직 너무 어려서 뭔가 약간 뭔가 좀 더 얼굴 쪽으로 성숙한 느낌이 나면 이제 좀 더 멋진 솔로를 할 수 있을 것 같아서 그때까지는 소년단으로 그냥 계속. 그렇군요. 네. Right. 무슨 소리인지 모르겠네요. 네. As a producer of this team said, Jungkook, if there was a reason why he cannot have a solo track, it's because of his face. And all the members kind of agreed. And then afterwards, he sort of said it's because he's a little bit too young. And maybe later on in the future. Sarah88 from Tunisia also has a message for Jungkook. He says, you're so cute and handsome at the same time. Sarah 씨가 튀니지에서도 정국 씨에게 보내주셨어요. 귀엽고 잘생겼고 어떻게 동시에 그렇게 가능한지. 부럽다. 설명해 주세요. 어떻게 된 겁니까 이게? 일단 어떻게 가능한 거죠 그게? 어떻게 가능할까요? 당연히 저희 어머니 아버지의 아버지 콜라보레이션으로 이렇게 제가 태어났는데 근데 그것 때문에 이제 저희 형이 질투를 했어요. 좀 DNA를 못 받았나요? 네, DNA를 제가 형한테 한마디 해주세요. 군대 간 형. 또 군대. Army 열심히 하고 있지? 예. 네. 고생
해라. 네. 별로 사이가 좋아 보이진 않아요. Right, yes, he's 좋습니다. cute and handsome at the same time. It's all from his genes, from his parents. Apparently, his older brother didn't receive the same kind of genes, but yeah, there was a little message for his older brother as well, saying he's apparently in the military right now. Yes, apparently he said, just enjoy your time there, basically. And 멸치다니 from Tunisia this time. Oh wow, again for 정국. 정국 씨가 가장 인기가 해외 팬분들에게 야. 많은가 봐요. 왜 저에 관한 질문이 안 오는 거죠? 그럼 안 궁금한 거죠? 글쎄요. 너 별론가 봐. 네, 좀 해주세요 저한테 질문. 아니 저도 안 했어요. Suga wants 기다리고 some 있으니까요. messages too, guys. Send in messages. Right, BTS is known for a lot of concepts from sexy to fierce. Which one is your favorite? 정국 씨에게 많은 컨셉 중에 섹시한 컨셉도 있었고 강한 컨셉도 있었고 어떤 게 가장 마음에 드는지 궁금하대요. 저는 정말 남자답고 좀 센 강한 걸 좋아합니다. 우리 막내. Manly, 와일드한. fierce concept. 네네. Right. And because we have so many messages, I'm moving right on. Oh, to Sugar this time. 이번에 Sugar 씨에게 왔네요. 왔어. Anka04 from Germany, 독일에서. 네, 머리 Anne Catherine 씨가 보내줬어요. I cannot believe I'm going to do this. BTS. Oh wow, Sugar, I really want to talk to him. If he could be invisible for one day, what would he do? 하루 동안 네? 투명 인간이 될 수 있다면 무엇을 하고 싶으신지. 네. 좋다. 말하지 않아도 알아요. 네, 알겠습니다. 굳이 말을 안 해도. 네. Right, you probably know, you can imagine for yourself. That's what they said, basically. And right about now, we're going to have a quiz for you, for all you listening to BTS's interview right now. This quiz, the question, leave the answers on our website at www.arirangradio.com/sound, okay? The question is, what is the name of the youngest member of BTS? What is the name of the youngest member of BTS? Do leave all your answers on our website right now on our SoundK message board. And while you do so, let's listen to another song. Let's listen to 하루만 Just One Day by BTS. Good. Yeah. Just one day, one night. That's all I ever wanted. 하루만 내게 시간이 있다면 달콤한 네 향기에 취해서 고뇌 난 잠들고파 빡빡한 스케줄 사이에 기회가 있다면 따스하고 깊은 눈 안에 몸 담그고파 I like that 너의 그 길고 긴 생머리 올려 묶을 때의 아찔한 목숨과 흘러내린 잔머리 서로 같이 어딜 가던 내 핸드백은 네 허리 You're my honey 볼 때마다 숨이 막혀 명동거리처럼 우리의 BGM은 숨소리 내 이름을 불러줄 때의 네 목소리에 잠겨서 난 수영하고파 너를 좀 더 알고파 너란 미지의 숲을 깊이 몸하는 탐험가 너란 작품에 대해 감상을 해 너란 존재가 예술이니까 이렇게 매일 난 밤새도록 상상을 해 어차피 내게는 무의미한 꿈이니까 그만 너와 내가 함께 할 수 있다면 그만 너와 내가 손잡을 수 있다면 그만 너와 내가 함께 할 수 있다면 그만 너와 내가 함께 할 수 있다면 너와 하루만 있기를 바래 너와 단둘이 보내는 파래 너와 하루만 있기를 바래 너와 단둘이 보내는 파래 그럴 수 있다면 얼마나 좋을까 아무 때 나가서 밥 먹고 영화 한 편만 볼 수만 있다면 나라는 정말 뭔 짓이라도 할 텐데 girl I'm sorry 내 머리가 너무 이성적인가 봐 그래도 언젠가 보면 웃어줘 조금은 아니 어쩌면 많이 날 원망하겠지 알아 내 꿈 때문에 널 더 바라보지 못해서 그럼 내게 하루만 줘 꿈속이라도 하루만 현실을 핑계대며 삼켜야 했던 그 수많은 말 중에서 딱 한마디만 제대로 할 수 있게 그래 나팔 꽃이 필 때만 나 헤어지자 꽃이 질 때 쉽게 잊어질 거라 생각 안 했지만 너에게 나 그랬으면 좋겠다면 내 기적일까 널 위해서라며 아직 난 거짓말하고 있어 넌 내 한가운데 서 있어 그만 너와 내가 함께 할 수 있다면 그만 너와 내가 손잡을 수 있다면 그만 너와 내가 함께 할 수 있다면 그만
하고 있다면 let's go 24 hours 너와 단둘에 있다면 아침부터 입맞춤해 빠질 수 없는 브런치도 한입해 손잡고 너와 햇빛에 몸 담그네 안 끝내 아름다운 밤중에 너에게 고백해줘 운명은 달루해 수많은 이유들이 내게 말을 해 단 하루만 있으면 가능해 너와 내가 함께 할 수 있다면 너와 내가 손잡을 수 있다면 너와 내가 함께 할 수 있다면 너와 내가 함께 할 수 있다면 잡을 수 있다면 너와 내가 함께 할 수 있다면 너와 내가 함께 할 수 있다면 Can you please stay with You're listening to Sound K with me, DJ Shannon Arirang Radio. This is our star date with BTS in our studio. Do keep your messages coming into our website right now at www.arirangradio.com/soundk. And yes, we have so many messages tonight. Let's go through a lot more of them. 오늘 굉장히 많은 메시지가 왔어요. 감사합니다. 해외 팬들에 대해서 좀 아시는 거 있으세요? 정말 아직까지 해외를 그렇게 많이 나가는 편은 아니라서 사실 뭐 이제 저희 가까운 나라들만 갔었는데 그래도 갈 때마다 정말 큰 응원해 주셔서 깜짝 놀라요 정말. 그럼 가장 기억에 남는 뭐 나라 팬이 있다면? 뭐 사실 이게 모든 팬분들이 다 기억에 남는데 사실 뭐 이제 정말 큰 소리로 응원해 주신 팬분들이 가장 기억에 남죠. 네, 되게 심각하게. When I've been to Thailand, we did a small concert, right? And like 8,000 people. 8,000 people came, and it was a really narrow place, right? So it was like a wow, people. So we were like so touched and surprised. Wow! I remember that one. In Thailand. Called Jetsi concert. I don't know the name exactly. But yeah. Was that a long time ago? Recently? It was like December, November. December, maybe December. Right. So they don't go to overseas often, frequently, but at the same time, they do remember all the fans who turn up. And actually, Shigo was saying they do remember the fans who cheer the loudest. Right. Yep. And Fallen Angel from United Kingdom has sent us a message. Fallen Angel 씨가 영국에서 보내줬어요. I'm gonna do this one. I think this one's fun. If you had a girl to do a girl dance cover, which girl group song would you cover? 만약 걸그룹 댄스를 커버를 해야 된다고 하면 어떤 노래를 하시겠는지 궁금하대요. 역시 뭐 최근에 나왔던 선미 선배님의 보름달이 굉장했죠. 네. 제협 형은 그거 따라 하실 수 있겠어요? 굉장히 저 지민이와 같이 한번 정말요? 나중에 한번 꼭 기회가 된다면 저를 끌어들이시면 지민 씨는 하고 싶으세요? 보름달이 물론 하면 좋지만요. 굉장히 쉬운 안무가 아니더라고요. 또 이제 여성분들이 굉장히 잘하시는 그 골반 흔드는 골반 흔들기 제가 쉽게 소화해낼 수 있을까 걱정이 돼가지고 쉽게 소화하실 수 있을 거예요. 네. 너무 쉬워서 문제예요. 정말 잘 돌리시더라고요. 지민이 너무 쉬워서 문제예요. 잘 돌립니다. 그럼 기회가 된다면 한번 도전해보도록 하겠습니다. Alright, so apparently the song they would like to cover, the dance they would like to cover is Sunmi's 보름달, Full Moon. And yes, J-Hop was saying he'll do it with Jimin. I don't know, maybe they might do it for you guys later on. And yes, Jimin was saying, you know, the pelvic rotation thrust thing, the move, the dance move that Sunmi does. It's a little bit difficult, but all the members are saying, no, that's totally easy for you. Apparently he's really good at it. So maybe he'll do that for you later on. And let's see.
actually Shaida from Singapore this time says, Are there any members jealous of another member's parts? 샤이다 씨가 싱가포르에서 보내주셨어요. 다른 멤버가 부르는 노래 부분이 좋아서 질투가 난 멤버가 있다면 이 질문 되게 있어요? 있어요? 있을 것 같은데. 있나요? 누구 계신가요? 하나 둘 셋 하면 손 들어봐요. 하나 둘 셋. 없는데 없어요. No 다 자기 one. 파트에 만족하나 봐요. No one, no one. 저희들이 정말 공정하게 분배를 하려고 노력을 해요. 저희들이. 네. 정말 공정하게 나누려고 분배를 하는 편이라서. 분배를 할 때 어떤 식으로 하나요? 그냥 그 파트 제일 잘하는 맞아요. 그냥 제일 잘하는 그러니까 사람이. 다 같이 불러보고 야 너 해. 너 괜찮아 너 해봐. 그나마 너 해. 근데 야 그나마 다타. 너 해. 네, 약간 이런 식으로. Right, so they actually divide it really easily. And what they do is they just sing all the parts, and whoever sings the best gets the part. Aegyo Wings from Guam this time. Let's see. What will you do when you meet your ideal type during your fan signing? 애교 윙스 씨가 괌에서 보내줬어요. 만약 팬 사인회에서 이상형을 만난다면 어떻게 하시겠는지. 이상형입니다. 이상형이요? 제 이상형입니다라고 말할 것 같아요. 정말요? 자신감. 그 많은 팬분들 앞에서? 아니죠. 팬사인회에서 1분인데 제 이상형이랑 닮았어요. 그러시고. 이름이 뭐예요? 제 이상형이 닮았는데요? 이름이 이상형. 약간의 힌트 정도. 그렇게만. 약간의 힌트. 이상형. 헷갈릴 수 있게. 몰래 뭐 연락을 한다든지 그런 거는 전혀 없이. 네, 그런 거는 절대 안 되죠. Never. 제가 데리고 혼낼 거예요. Never. Right. Apparently, B will sort of drop hints. He'll basically say, "Oh, you're kind of my stereotype," something like that. But he won't do anything to contact this person. 만약에 이상형을 만난다면 정말 이 사람은 정말 내 이상형, 이 사람을 놓치면 후회하겠다. 그런 사람이 만약에 나타났다면 그래도 연락을 안 하실 거예요? 저한테 어떻게 연락처를 이렇게 주고받는다든지? 팬분들이요? 네. 팬분일 수도 있겠죠? 네. 그렇구나. 팬분은 절대 안 되는 건가요? 언제 어느 상황에서 이상형을 만나면 언제 어느 상황에서 그런 건가요? 이분은 팬 사인회에서 만난다면 이렇게 해주셨는데 사실 그런 게 말씀하세요. 네. 저 같은 경우는 만약에 그렇게 돼도 저는 놓칠 것 같습니다. 왜냐하면 우리 팬분들이 다 저의 아수샤랑 호성형한테 배운 것 같아요. 그렇기 때문에 특정 한 분만 제가 그렇게 할 수가 없을 것 같습니다. 저희는 팬 여러분들이 모두 다 여자친구고. 저 말할 줄 알았어요. 그리고 저는 만약에 정말 이상형이면 그냥 기다릴 것 같아요. 어른이 돼. If you're not the member of BTS, which boy group would you like to be part of? 만약에 BTS 멤버가 아니었다면 다른 남자 그룹에 들어가야 한다면 어떤 그룹에 들어가시겠는지. 저는 안 들어갈 것 같아요. 정말요? 솔로 욕심이 더 강하다 이거예요? 지금? 아니요, 저는 BTS 방탄소년단을 이제 방탄소년단이 아니면 안 할 것 같아요. 이야, 멋있다. 사실 방탄소년단이 아니었으면 가수를 못했을 거예요. 너무하십니다. 정우 형 얼마나 노래 잘 부르는데요. 그게 아니라 그만큼 방탄소년단이 잘 어울리고 정말 이게 우리 7명이 다 잘 어울린다는 뜻이에요. 박지민 씨. Jokingly was saying he might want to do solo or apparently Suga was saying he might not be able to go into another group, but yes, apparently it's all because he suits BTS so well. And let's go for some interesting questions tonight. I wonder who has sent us an interesting question. Let's do this one. Roxanne from United Kingdom. 이번엔 Roxanne 씨가 영국에서 보내줬어요. My question is to Jin. Which is your favorite song from this album? 진 씨에게. 네.
가장 좋아하는 노래 이번 새 앨범에 들어있는 가장 좋아하는 노래는 뭔가요? 저는 이번 새 앨범에서 개인적으로 하루만이라는 노래가 굉장히 좋은데요. Just one day. 그리고 이분이 좀 불러주세요 이렇게 해주셨어요. 지금 제가 부르고 싶은데 네. 지금 목이 아까 녹음을 하다가 목이 굉장히 나간 상태여가지고 네. 다음에 온다면 꼭 제가 다시 불러드리겠습니다. 정말요? 정말요? 하루만 내게. 아니 제 파트 불러주세요. 제 파트 불러주세요. 파트요? 네. 아니요, 그건 안 될 것 같아요. 제가 래퍼잖아요. 그래서 래퍼 시간 있다면 달콤한 네 향기에 취해서 보내는 잠들고파. 취하셨는데요? 많이 취하신 것 같은데. 나가셔야 될 거 아니에요? Right, Jin unfortunately has some throat issues right now, so could not sing that. But Suga was doing his part instead for you. Right, and we have so many questions tonight from maybe Diana from Mexico. Who else? Ravincha from Tunisia. Aya from Tunisia. And also Rap June from USA. Oh, to Rap Monster. Maybe you can answer this one really quick. What's your favorite Pokemon? 와, 정말 참신하다 이 질문. Yeah. 뭐예요? You know the fish? Right. Before the Gyarados. I have no idea what you're Fish talking about. King. Fish King. Yeah. 잉어 킹 팔딱팔딱. Yeah, I like that. 너 진짜 이런 질문이 나올 줄은. My favorite Pokemon, right? 저는 뭐가 리자몽. 대본 보고 있다니까 허를 찔렸는데 내가. 난 리자몽. Oh wow, that was a surprise. That was a surprise question. Let's see, Mariam93 from Tunisia. I'm such a big fan and we'll always support you. Sugar, you are my bias. 이분 Mariam 씨가 튀니지에서도 보내주셨는데요. BTS 엄청난 팬이에요. 제가 이렇게 보내주시면서 슈가 씨를 가장 좋아한다고. 슈가 굉장히 인기가 많네. 드디어 뭘 아시는 분이에요. 무엇을 아시는 분이에요. 정말 남자를 아시는 분이고 정말 감사드립니다. Oh, finally someone who knows. Right, Banana Finn from Malaysia this time. Let's see. Who is your favorite superhero? To 정국. 또 정국 씨가 왔네요. 네. Right. 저에겐 바나나 씨가 말레이시아에서. 네, 지민 씨에게 질문이 하나 왔어요. 정국 씨에게 가장 좋아하는 슈퍼히로는? 저는 그거 있잖아요, 이거. 액션맨. 맞다, 아이언맨이요. 아이언맨. 맞아, 좋아했어요. Iron Man. He looks so innocent. He says Iron Man. Let's see. Billy Button from Philippines this time. 필리핀에서 빌리 버튼 씨가 친한 걸그룹도 있는지 궁금하다고. 네, 진짜 저희가 이거 꼭 말씀드리고 싶은데요. 네. 정말 친한 연예인이 없어요. 보이그룹, 저희 말고 없어요. 걸그룹. 왜요? 근데 이건 남자 여자를 떠나서 네, 그렇습니다. 저희랑 안 친해지려고 하시는지 잘 모르겠는데 저희랑 친한 연예인분이 없어요, 진짜. 진짜 이거는 왜 그런지는 모르겠어요. 진짜. 혹시 우리가 다가가지 않아서 때문이 되게 아닐까? 심각하신 것 같아요. 진짜 약간 그럼 좀 문제가 있는 것 친하게 같아요. 지내고 싶은 걸그룹이 있다면? 걸그룹은 사실 뭐 별 생각이 없는데 남자 보이그룹 중에는 좀 많죠. 보이그룹 누구요? 네. 뭐 개인적으로 같이 활동하고 계신 이제 뭐 엑소 선배님이라든지 뭐 빅스 선배님이라든지 굉장히 멋있는 분들이 많으시잖아요. 그래서 그런 분들과 굉장히 좀 친해지고 싶다는 생각이 많이 들어요. Right, apparently they are not close to any girl groups. They want to. I asked Suga, who do you want to be close to? And he didn't say a girl group. He said a boy group, like EXO, the geeks, people like that. And let's see, Kang Boyan from Korea this time. To 설탕 오빠, sugar 오빠. Right, she said she'll give you a question. 네, 강보현 씨가 한국에서 설탕 오빠 제가 질문할게요. 이렇게 네. 보내줬어요. 네. 혹시 개인기 있나요? 있으면 보여주세요. 계획이 있죠. 저 굉장히 빠른 랩 보여드릴게요. 오. 제가 보여드릴게요. 네. 차례나한테 알아봐라. 넌 죽고 가는 나는 커리어는 하나만 하겠지만 꼭 살아남아 꾸준히 죽서가 아마 니들 꼬리표는 아마 추억 같은 인생 너의 랩은 알아봐라. 똑같은데? 되게 비슷해요. 감사합니다. 이게 저희 앨범에 있는 거니까요. 한번 찾아서 들으시는 재미도 있을 것 같아요. Right, that was Suga doing his personal trait, personal, good that he's good at. Yeah, basically. And Suga was doing the rap. V ended that rap for him. Sounded pretty much the same. She Clown from USA this time. From Rap Monster to Rap Monster. Hello. What would you do if a fan confessed to you through a rap? Of course, I listen. That's it? What about a response? Confess. Confess what? Confess what? I guess love? It's love. Through rap. Oh, that's cool.
that's cool, but I prefer singing. Oh. Yeah, because rapping is my thing, and singing, I'll be really think about it seriously. Okay. Wow, that was deep. Right. Des2923 from USA this time. For Jin, 이번엔 진 씨에게 왔어요. 미국에서 다이애나 씨가 보내셨어요. If you could go anywhere in the world, where would you go and who would you go with? 세계 아무 곳에나 갈 수 있다면 어딜 가시겠는지 그리고 누구와 가시겠는지. 저는 개인적으로 미국과 그리고 호주를 가보고 싶고요. 그리고 데려가고 싶은 사람은 우리 지민이. 지민씨요? 지민이와 그리고 막내 정국이 이렇게 둘이 데려가고 싶어요. 아, 저는 안 데리고 간다는 거예요? 근데 슈가 씨는 데려가죠. 왜요? 슈가 씨는 많이 늙었기 때문이죠. 행패 부릴 것 같아요. 같이 데려가면. 나머지는 필요 없답니다. 네. 나머지는 필요 지민이랑 정국이만 믿고 가겠다. 슈가 형이나 제이홉 형이나 랩몬스터 형이나 비는 필요가 없다. 필요가 없다. 아니요, 세 명이네, 3명. 네. 아니요, 그렇지 않아요. 방탄소년 3으로 가요 이제. 아니 이게 다 이유가 있어요. 네. 일단 지민이는 정말 같이 가면은 이렇게 애교를 부리면서 정말 여행길을 즐겁게 해줄 것 같고요. 그리고 우리 정국이는 정말 제가 필요한 게 제가 뭔가를 하면은 옆에서 보조를 정말 잘해줘요. 특히 결국에는 노예로 쓰려고 들어가는 거예요. 아니에요, 전혀 그렇지 않습니다. 자기 만족을 위해서 아니에요. 뭐 시키면 잘 따를 것 같아서. 안 갈래요, 안 가. 아니 그렇지 안 가실래요? 않아요. 아니 같이 간다며요, 지민 씨. 안 가. Right, so Jin, he'll go to USA and Australia. He'll take Jimin and Jungkook with him. Jimin because he's fun, Jungkook because he always supports him in whatever he needs. Yeah, Ratman's still saying it's like a slave, basically, right? True. Right, and yes, he won't take Sugar because he thinks he'll cause trouble. Right, you know what? That actually brings us to the end of our program tonight, which is so sad. 네, 안타깝게도 시간이 안 남아서 네, 인사를 드려야 될 것 같은데 마지막으로 짧게 앞으로 올해 뭐 목표, 계획 랩몬스터 씨가 알려주세요. 네, BTS, never mind. 방탄소년단은 이렇게 일단 상남자 보앤러브로 열심히 활동을 할 거고요. Right, and maybe in English too, for our overseas fans. Okay. Yeah. BTS would keep our things through Boy Love, and we promise that we'll give you more and more cool music and performance through our hard practice. So keep looking forward to us. Thank you so much. Right. Oh, thank you. And yeah, it's really sad, but we have to really say goodbye to these guys. 네, 안타깝지만 시간상 이제 인사를 나눠야 될 것 같아요. 오늘 나와주셔서 정말 감사합니다. Thank you, BTS. Thank you, I love you. The answer to our tonight's quiz, number 2, Mina. Tonight's program was made possible by our producer, 정진ok, engineer, Kim Young-tae, writer, Kim-mina, Kim Dayoung, and myself, your host, Xian. I'm gonna leave you with Jump by BTS, and I'll be waiting here for you tomorrow, same time, same place. I love y'all. Bye-bye. Everybody sing. Let's go. 꿈꾸는 자들이여. 모두 손을 위로. 끝엔 걱정은 뒤로. 꿈꾸는 자들이여. 모두 손을 위로. 끝엔 걱정은 뒤로. 어느덧 꿈꿔왔던 히어로 영웅이 되고 파서 좀 했던 때반 다시 배로 커져버린 키와 흘러버린 시간 어른이 되어가지만 I wanna live right 10살 꼬맹이가 꿈꿔왔었던 멋진 영웅 만화 주제가를 불러왔었던 그때로 돌아가고 파눈 감고 소리쳐 하지만 변한 건 없지 현실은 그대로 누가 나를 막아도 나의 갈 길을 간다고 인생 한 방이라고 레고 단 하루를 살아도 후회는 절대로 없다고 한번 뛰어보자고 그랬죠 손을 저 위로 들고 외쳐 다 같이 pump it up Let's jump 손을 저 위로 들고 외쳐 모두 다 jumping up Let's jump 뛰어보자고 Let's jump 정신 붙잡고 Let's jump 손을 하늘로 들고 외쳐 모두 다 jumping up Everybody sing Let's jump 꿈꾸는 자들이여 모두 손을 위로 끝엔 걱정은 뒤로 꿈꾸는 자들이여
천칠년 또 그렇게 그랬지 똥칠년 소녀들 맘에 킬러버 가끔 난 답답했던 그때로 돌아가 하얀 백지가 탔던 내 자신과 대면해 그 만남이 또 다른 나를 깨웠네 차분하게 무대 올라 모두 다 놀라게 좀 like 조금 그대로 돌아가 수련강 방구석 자리에 박혀있던 트램펄린에 꺼내 드넓은 공털 뛰노라 처음 한 번이면 그 화내 모두가 질투했던 너와 순수했던 꿈들로 날 수놓아 어른이 되고 싶던 내 어린 날은 내일이 기쁨으로 가득 찼었어 So can I be the one just can I be the one that I stop 손을 잡고